Kubui kok, je bwroi nini gana thangai, bar sakni rikuto haikaba sakni orona thik khayo. Hengkana nang wan suna siri a bwroi suja sorol jaja tongkosong tongjanai borok khanai. Je bwroi nang bai kok singjaka hangke, bo kubuni phasing mokhang naharoi kok saka. Hengkana nang wan suna siri a bwroi nono belai no lachi jago. Je bwroi nang saya samung klaimano gui, bo belai no khakha nang kapkha. Haifana aboni yaklo bo sak no shori ni goshinaka. Hengkana wan suna siri ha bwroi nono belai no moito mano, tei nang sarbo tongi maya. Je bwroi nang je samuno sajagya, a samuno bo nono khogoi khlaikya. Ba samuno belai no kaham nangjago, fia nono belai no kiri jago. Je bwroi nang ba kisa kok bangla kyang keno. Ano call tak lagi tei, nang ba ang kerikha. Nono ang belai no disturb khlaikya, okay tai disturb khlailia nai. Nang nini hakena tong siri ni shaurika. Ngana nang wan sungna siri a bwroi nono kubui no hamjago. Tomong no ama hai bwroi rok nini live rogo tongoi tongkhangke nang bono ta khibidi.